Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, tabaɛet-iyi-d ad twalim acu ara d-nexdem ass-agi. Ass-agi ad nexdem d les madeleines. Dagi-nni ḥwaǧeɣ tlata n tmellalin. Dagi rniɣ-as lkas, lkas-agi yettawi 200 grammes le sucre. Dagi-nni sɛiɣ maru-yagi-nni. Kif kif, ad txedmem acebḥan-nni kif kif. Dagi xedmet-t alamma yefsi sskeṛ-nni. Xedmet-as ciṭiṭuḥ n lemleḥ. Dagi xedmeɣ-as une cuillère de vinaigre, rniɣ-as lkas uyefki, lkas n lqahwa, lqahwa d-yulin di teprest normal, lkas n zzit, rniɣ-as le zeste de citron, rwit yerkulli akkagini kulci, akka la tettwalim, mélangit kulci ɣef tikkelt, c'est juste kan abrid amezwaru, xedmet sskeṛ qbel akk tmellalin. Dagini, après, ad s-nxeddem la farine. Dagini, ad nexdem ssin-agi, walit acḥal i yi-yewwi nekkini dagini n la farine, yewwi-yi tlata n lkisan. Dagini, imir-nni, semmeḥet-iyi dagini, iruḥ-iyi akkagi umezwaru-yagi, ṭṭfeɣ-d lkas wis tlata, xedmeɣ qbeṭ nnefṣ, rniɣ-as snat tɣenǧawin n lkakao, snat tɣenǧawin n lkakao. Après, mi s-xedmeɣ akken, yuɣ lḥal nniɣ-awen xedmeɣ-as nnefṣ, walaɣ nnefṣ-nni drus. Akka, dagini, yewwi après tlata, rniɣ-as nnefṣ-nni, ṣafi tlata n lkisan akked snat tɣenǧawin n lkakao. Dagini ddmeɣ-d la levure chimique 20 grammes, snat tpakiyin, chaque yiwet tettawi 10 grammes. Dagini toujours sɛeddayet-tt akkagi di tṣeffayt, parce que ixeddem, twalam, iberren akkenni, neɣ ma ulac, après wen-d-iban akk daxel ugaṭu, daxel, isem-is les madeleines-agi. Dagini win yesɛan chocolat, ad tt-yebbi akk akkagi d timecṭaḥ, neɣ win yesɛan akkagi tilabilin-agi-ni n ccakula, ad d-nini akkagini. Voilà, ad t-ixdem. Après dagini, xedmeɣ-t ṣṣbeḥ, rriɣ-t s afrijidir almi d l'après-midi, leǧwayeh akkenni n 3 neɣ 4 i t-ssewweɣ. C'est très important. Mi ara terrem akken s afrijidir, ẓrem menɣal afrijidir, yakk yeɛni ayen yeɛnan akk igaṭuten, lukan d lebɣi ad tuɣalen ciṭ s congélateur, s afrijidir, yettak-asen le goût d ttewḥid. Dagini xedmeɣ-tent akk di les caissettes, en plus rniɣ-asent tiḥebbuyin-agi-ni n chocolat sufella. Akka la tettwalim, ceɛleɣ i lfur-inu, yuɣ lḥal lfur. Imagine wagi isemmeḍ, lfur-nni, yuɣ lḥal nniɣ-awen lliɣ ceɛleɣ-t à 180, yeḥma mliḥ, yeḥma mliḥ. Rriɣ-tent ar daxel, walit amek i d-ffɣent, ma nniɣ-awen tteffɣent-d d ttewḥid, d ttewḥid. Dagini acḥal bac akken wwant? Nnefṣ n ssaɛa. Rriɣ-tent, ḥesbeɣ-asent nnefṣ n ssaɛa. Walit-tent amek i d-ffɣent. Ẓrem menɣala, mačči ad d-iniɣ kan i warrac imecṭaḥ, pour les enfants. Même imeqqranen, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Tanemmirt.